Chinlung Today a zohtu le a ngaitu nan zaten nan kut zatial kan lo kai, kan channel subscribe in rak tuahsak dingin le a kiang ih khawnglawng in rak hmetsak ding khalin kan lo sawm. Tuini August thla ni 25 ni thuthang thannak kan nei ding. A hmaisabik ah GFYO in India ah tlawngta minung pakua hnenah scholarship an pek thu thannak kan nei ding. Global Falam Youth Organization, GFYO in India ram ih phunsang tlawngta minung pakua hnenah scholarship an pek thu theih a si. Falam mino pawl fimthiam zirnak lam ih an ṭhanso vivo theinak dingah GFYO in 2026, 2027 cazir kum India ram ih phunsang tlawngta minung pakua, New Delhi ah tlawngta minung panga le Aizawl ah tlawngta minung pali hnenah scholarship an pe a si. Himi program cu mino pawl fimthiam zirnak ih an ṭhanso sinsin theinak ding, hmailam panin an zuam vivo theinak dingah scholarship peknak a si, tiah GFYO scholarship ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Himi scholarship program hi leitlun huap NGO, UN sumpai petu pawl ih bomnak tel loin GFYO member sungin thlatin tiamkammi sumpai le bulpak thawhkhawmmi tualsung pawlkom ih bomnak in scholarship program fehpimi a si thu theih a si. A pahnihnak ah PDF ṭai-in 360 luan hrangah dollar tan 36 kiangkap an bom thu NUG humhimnak lam tlangbawi zung in an suah thu. NUG humhimnak lam tlangbawi zung cu PDF an rak din thawk ihsin tuini tiangah ṭai-in le sitcau 360 luan hrangah American dollar tan 36 kiangkap an bawm zo thu August thla ni 24 ni ah ca an suah a si. Cumi bomnak sumpai zate ih zatek 85 American dollar tan 30 luan cu mipi kilhimtu pawl bomnak program PRF ih ṭhopu ṭatta pawl ih sumpai burmi lak ihsin an hmanmi a si ih a tangmi zatek 15 cu ramdinkhawm acozah fund in an rak hmanmi a si. Ralkap ei in le a phunphun hman ding hrangih an kuatmi zaten voi 38 tiang an tuah zo ih voi 36nak ihsin thawkin pakha pha ṭat pawl tla ṭhan in an rak bawm a si. Atu ahcun cumi an bawmnak cu voikhat ah American dollar tingkua luan an hmang zo ih 2026 ihsin thawkin tan 1.3 tiang ṭhan in an hmang. Ramdinkhawm fund sumpai ihsin khal hriamhrei leinak le thilri suahnak, raldonak le sivai le ṭuanpi pawl bomnak hrangah an hmang rero a si, tiin an tarlang. Cumi bomnak ca an suahmi thawn pehpar aw in NUG tlangbawi zungpi spokesperson U Ni Bung Lat hnenah thuthang suahnak ah dollar tan 36 kiangkap an bawm tiin an tar nain, leipar ahcun carek le ei in pawl an harsa rero ih cahnah par ih nganmi le leipar ih a danglammi thuhla thawn pehpar aw in Mizzima in ca thawn an sut nain a sawn sal lo tiin an sim. Atu ahcun PRF in ram zaten 51 ihsin thlatinte ṭhopu ṭatta 18,000 luan in American dollar 6,000 luan an kuat rero nain, leipar ahcun minung pakhat ah ṭhopu ṭatta panga an ṭul ih mipi pawl dinhmun in tel cio dingin NUG tlangbawi zung in forhnak a nei a si. PRF, People Revolution Supply Family timi cu mipi kilhimtu ralkap PDF pawl hrangih dunglam ihsin bawmtu pawl an si ih, dunglam ihsin bawmtu pawl tel theinak ding hrangah NUG MOD ih tawlrelmi sumpai hawlnak program pakhat khal a si thu theih a si. Paletwa ih Seinghingwa khua cu ralhrang pawl in vanzam in bom an thlak ih nauhak pawl tel in minung panga thi in mi 17 hriamhma an ngah thu thannak kan nei ding. Chin ramkulh Paletwa peng ih Seinghingwa khua cu ralhrang pawl in vanzam ihsin bom an thlak ruangah hramthawk tlawng nauhak pawl le nauhak dang tel in tualsung mipi panga tiang thi in minung 17 hriamhma an ngah tiin AA in August ni 24 ni ah ca an suah a si. August thla ni 24 ni zinglam nazi 11 le minit 9 ihsin nazi 11 le minit 16 tiang jet fighter pahnih in Seinghingwa khuasung phungki tlawng le mipi inn pawl ah bom a thlak. Cuti bom thlak ruangah phungki tlawng ih ca a zir reromi hramthawk tlawngta minung pakhat, kum 1 kim nauhak pakhat tel in minung panga a hmun ah an thi cih tiin theih a si. Cuih hleiah kum 10 hnuai hramthawk tlawngta minung pariat tel in tualsung mipi 17 hriamhma an ngah. Hriamhma ngahtu lakah hramthawk tlawngta minung paruk cu an besia zet tiin an tarlang. Vanzam kahnak ruangah Sehngingwa khua ih inn 17 le phungki tlawng ṭhenkhat a siat, tiin an sim. A liamcia August ni 11 ni le ni 12 ni ah khal Palewa khua le Sami khua pawl ah ralhrang in vanzam in bom an thlak ih nauhak pawl le mipi ṭhenkhat thihlonak a um, tiin AA ih casuahnak vekin theih a si. Natchang khua ih kah awknak ah UG ralkap minung pali an thih thu thannak kan nei ding. Sagaing ramṭhen Kale peng Natchang khua ah ralhrang pawl in operation an tuah ih Kale Urban Guerrilla thawn an kap aw. Kah awknak ah UG lam mi pali an nunnak an liam thu UG in August ni 25 ni ah an tarlang. August ni 15 ni zinglam nazi 10 ihsin ralhrang pawl cu hmunram nor dingin operation an tuah ih mipi ralkap pawl in an nunnak hlan in an rak kap. Nunnak liamtu pawl cu Aung Min Win kum 44, Chaw Su Aung kum 28, Zin Ku Lat kum 28, Chaw Mu Win kum 27 pawl an si. Nunnak liamtu ralkap pawl cu thinlung paukhauh zet, ram le miphun hrangih an tuarnak le an pek awknak an upat ringring ding thu an tantami sungkua pawl an tuarpinak khal an tarlang tel. Ralkap nunnak liam zo pawl ih thisen hrang dik lo zet ih rampi thuneihnak latu ralhrang pawl cu kan nunnak cem lai hlan lo Federal Democracy a din suak tiang kan do ding, tiah Kale Urban Guerrilla in an tarlang bet a si. Malaysia ih an kaih ngahmi Myanmar rammi minung 40 an kuat sal ding thu thannak kan nei ding. Malaysia ram ih immigration zung ih an kilkhawimi Myanmar rammi pawl kosalnak ding thu thawn pehpar aw in Kuala Lumpur khua ih Myanmar Embassy in tuihni ah thu an suah a si. Cuih thu an suahnak ah Malaysia ram ih immigration zung le Bukit Jalil kilkhawinak sakhan ih kilkhawi a tongtu pawl lak ihsin mai duhnak vekin a diltu pawl an tel, tiin theih a si. Cuti an dilnak ah Myanmar rammi zate minung 40 cu Myanmar ram ah kuat sal ding an si, tiin embassy ih thannak vekin theih a si. An kuat sal dingmi pawl cu August thla ni 26 ni ah an kuat sal ding ih Kawlram vanzam AM504 thawn an kuat ding a si. Cuti an kuat dingmi cazin pawl cu a pehparmi innsungsang pawl dinhmun in caan thawn hmil in thei theinak ding hrangah an tarlannak a si. Atu vek ih kilkhawinak sakhan pawl a thlengmi Myanmar rammi pawl thuhla thawn pehpar aw in a pehparmi innsungsang pawl hnenah ṭuanvo neitu si lo pawl in pehtlaihnak an nei. Hiti an pehtlaihnak ah sumpai bumawknak pawl khal a um a si, tiin Myanmar Embassy in an sim. Curuangah a pehparmi innsang pawl le kiangkap pawl dinhmun in cumi sumpai bumnak ihsin kilhim awk theinak ding hrangah ralrin a ṭul thu thannak an nei a si. A netabik ah Myanmar ram ah 2026 a hmaisa kum hrek hrangah mipum 120,000 hnenah ICRC in bomnak pawl a pek thu thannak kan nei ding. Myanmar ram ah kum 40 rei hnuah milai zawnruatnak thawn pehparmi hnaṭuan pawl a ṭuan rerotu ramkip thawn pehparmi Chetchini Committee, ICRC cu 2026 January thla ihsin June thla tiang phuhrin harsatnak ruangah le hriamhrei kai buainak ruangih harsat a tuartu mipum 120,000 hnenah bomnak pawl an pek thu theih a si. ICRC cu Myanmar ram Chetchini tiin hmunram sungih pawlkom dang pawl thawn ṭangkhawm in ei in le hardamnak lam in ti le thinlung lam thawn pehparmi hardamnak kilkhawinak innsang pawl thawn pehtlaih awknak ngahsal thei ding le mai ṭihnunnak theihnak peknak pawl ṭhaten an bawm thu theih a si. Buainak a tongtu lothlo minung 53,000 kiangkap hnenah thlaici le thlaicinnak lam ih ṭulmi thilri pawl, dawm pawl an pe. Cuih hleiah innsang 2,000 luan ih rannung pawl hardamnak kilkhawinak lam khal an pek thu theih a si. Cuih hleiah mipum 12,000 kiangkap a ranglam ei in bawmnak le mipum 13,000 luan cu inn thilri pawl le mipum 67,000 kiangkap inn ti ṭhate ngah thei dingin an tawlrel sak, tiin ICRC in an sim. Hardamnak lamah sizung sipeknak hmun 20 ah sivai pawl le si thawn pehparmi thilri pawl an pe ih mina mipum 10,000 kiangkap a ranglam in bawmnak pawl an tawlrel thei a si. Cuih hleiah a puak theimi lak ihsin a tangtu innsungsang pawl telin rualban lo mipum 2,700 kiangkap cu taksa harhdam thei dingin tawlrel saknak an nei, tiin an casuahmi an tarlang. Thawnginn tin ihsin a ra suak saltu mipum 4,200 luan nu le pa hnenah himten an kuat sal thei hleiah thawngtla laitu pawl ih innsungsang mipum 2,000 kiangkap va tongin bawmnak khal an pe, tiin theih a si. Khatlam ah a puak theimi Ralthuam a tangmi pawl ih ṭihnunnak ihsin kilhim theinak dingah mipum 28,000 kiangkap cu theihnak peknak voi 758 an tuahsak tiin theih a si. ICRC cu bawmnak a ṭultu pawl khuitawk ti um lo, khuitawk hmun, khuitawk dinhmun ah thleng khal sehla ṭanbul nei loin bawmnak an pe rero ding tiin ca an suah a si. Tuini thuthang lo than dingmi cu hi hmuah in kan cawl ta hrih ding. Chinlung Today thape in a rak ngaitu duhdawtmi nan zate parah kan lungawi.